Azul, bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ asali-akini s lɛejlan, neɣ le flash d'information-akini ɣef le tournoi-nni ideg ara d-tekki la JSK ɣer tama n le PAC, le Nahd akked Lmuludya n Lezzayer, donc d yiwen n tournoi ara tneḍḍem, ara d-organiser Lmuludya n Lezzayer. Xedmen tirage au sort ass-akini, akka d-tettwalim dakini. Donc xedmen tirage au sort, anda ass n 5 ad turar terbaɛt Lmuludya n Lezzayer d tamezwarut contre le PAC ɣef 12 d uzgen, akka d-tettwalim. Sin ɣer-s ad turar terbaɛt n Nahd Ḥusin Day contre JSK ɣef 3 u 45 dqayeq neɣ 4 ɣir rbeɛ. Ass n 6 novembre ad uraren ɣef la troisième place, u la finale ad d-tili ass n 7 novembre, dima deg unnar n Ḥidra. Donc d wakini i d le programme i d-yeffɣen ɣef le tournoi-akini, le tirage au sort n le tournoi-akini yewwin isem Smaɛil Xabaṭu, akken teẓram d yiwen imḍebber iɛeddan di Lmuludya n Lezzayer. Donc ad s-rren tajmilt akkagi indirectement. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar usali i d-itteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.